Ah, c'est pas le Georges V. Mais t'es pas la Gacan non plus. Ah, ça sent l'orage. Quand il y a des nuages et des ultraviolets, c'est ceux-là qui bronzent. Mais je m'en fous, je bronze pas. Ça intéresse qui? C'est pas ce cas-là, hein? Ah bah, c'est ce que je disais. Mais t'es pas non plus la calasse. Bon bah, c'est encore loin. C'est là! C'est là! Allez, viens, toi. Je vais te défendre. Oui! Allez! Oh. Un. Il va avoir de l'orage. Qu'est-ce qu'il dit, lui? Bon. C'est pas le Pérou. Oui, d'avance, hein. Avance, quoi. Il y a du vent. C'est un jambon beurre, je me demandais où je l'avais mis. Non, mais c'est pas sérieux! On répète, merde! La pause! C'est pas terrible. Bon, bon, ben, je vais me laver les mains. Tiens? Je vais me laver les mains! Ah, bon, d'accord, tiens. Oh, elle sent sale, hein. Oh. Ben, qu'est-ce qu'il y a? Je sais pas, qu'est-ce qui se passe? Oui, attention. Ah, il y aura de l'orage. Un éclair. Oh, c'est la même chose, mon fut. Je la trouve pas, cette clé. Je la trouve pas. Qu'est-ce qu'il y a? C'est la pause. Une bière, patron. Comptez pas sur moi pour venir voir vos horreurs. J'aime pas ça. J'aime que le sentiment. Les histoires d'amour qui se terminent bien. Les belles voitures, les belles robes. Les princesses qui font l'amour devant un feu de cheminée. On se refait pas, hein. J'aime que les choses qui font rêver. Tiens, les publicités, par exemple. Ah, bah les publicités, y a que ça de vrai. Les pays lointains, les femmes mystérieuses, les bouteilles qu'on se coule au grillon du foyer, pssst, un petit coup sous le bras, et la vie recommence. À moi l'avenir! C'est où les toilettes? Faut prendre la clé. Un beau cul. Celle-là? Non, pas celle-là, la petite. C'est au fond. Je l'accompagnerai bien.
Assis-toi. Laisse-la ta pouf. Mais maman... J'ai pas encore assez bu. J'ai une idée. Viens. Quand un homme a une idée, on sait bien où elle se place. Ta gueule. Je pense que lorsque je t'ai connue, tu me parlais que de Maxime ou du Ritz. Les temps ont bien changé. Je peux pas écrire sans faire l'amour. T'as pas mis tes porte-jartelles? Non, la dentelle, ça me gratte. Oh, puis t'as mis ta culotte. Bah oui, alors. Enfin, c'est pas pratique. Comment tu veux que je crée dans ces conditions-là? Bah oui, bah, je savais pas que c'était jour de création. C'est dimanche aujourd'hui. Donnez-vous la peine de vous asseoir, madame. J'étais en train de travailler, mais j'aime la compagnie. Je les vérifie, je suis marchand de farce et attrape. Merci. Alors, vous vérifiez, vous... Ah, je vais chercher l'apéritif. J'ai aussi des sacs à rire. C'est ma religion. Vous en avez pour longtemps? Vous voulez m'aider? Non, non, mais c'est mon mari. Ah bon? Dans le bruit, il peut pas arriver à se concentrer pour... Enfin, il peut pas. C'est dommage. Qu'il puisse pas se concentrer. Non, que vous soyez mariés. Vous aussi, vous avez une alliance. Ah, alors ça... 40 ans de bon à loyer au service. Alors, votre mari? Il écrit des pièces de théâtre. Ah, comique? Non, si, involontairement. Allez, à la vôtre. À la vôtre. Je suis un homme ordinaire, je vais, je viens. Je crève chaque jour davantage. Je meurs en feuilleton de l'indifférence, de l'insouciance, de la pudeur en non prison. Ça va pas. Tu me le joues comme la comédie française en 1930. Il faut y croire. C'est de la braise sous la cendre. C'est notre subconscient, peuplé d'images indéfinies. Ce monde qu'on refoule en nous-mêmes et qui nous étouffe à force de nous étouffer. Faut que ça soit poignant, pathétique. C'est le bien contre le mal, la bête contre le Saint-Esprit.
Et alors, une chape de plomb au-dessus de tout ça. Alors toi, tu fais... Madame est servie. Mais je comprends bien, non, je comprends bien. Non, ce qui me gêne, c'est l'homme ordinaire. Non, mais c'est difficile pour moi, un rôle de composition. Un homme ordinaire, moi. On enchaîne! Je suis un homme ordinaire. Je vais, je viens. En moi coule la lave. Non! Non seulement on me déguise en français moyen, mais en plus, les accessoires ne fonctionnent pas. Les accessoires, ils ont bon dos. Qu'il fait chaud ici. Mais t'as qu'à retirer tes fossiles. Oui, alors moi, je comprends pas pourquoi Coco fait le fouet et moi le vitriol. Alors on pourrait changer de temps en temps, quand même. Baptiste, t'as pas d'autre fantasme que d'attacher les bonnes femmes et les faire passer la casserole. La fois, ça va devenir lassant, hein. Tous les jours, il y a des trucs nouveaux. Mais où va-t-on chercher tout ça, les aïeux? Un jour... Un fer rouge dans le cul, le lendemain, c'est je sais pas quoi, moi je comprends plus rien. Bon, si c'est la révolte, on reprend à demain. C'était bien quand même. Sauf les accessoires. Chez Claudel, il y a moins d'accessoires, c'est moi qui vous le dis. Ça vaut pas un clou, mon truc. Vouloir ressusciter le grand guignol, le théâtre de l'épouvante et de l'horreur, c'est de la merde. D'abord, c'est pas la mode, et ça n'intéressera personne. Ah, décidément, je m'y ferais pas. J'avais déjà eu de la musique nègre, des punks, des meetings politiques, mais là, c'est le pompon. Enfin, faut bien vivre. Je prends ma clé. Mais pas celle-là. Cochon. Sans profession. Allez, on ferme. Allez. Allez, on ferme. Vite.
Martine. Santé. Là. Ah. T'entends? Alors non seulement tu es un obsédé sexuel, voyeur, mais aussi écouteur. Je suis curieux. C'est mon métier. Faut que je sache. Bon, alors ça, la documentation sur le cul, avec toi, ça marche, hein. Visite des sex shops. Exploration des pipe shows. Et bien sûr, confidence des putes. Par contre, quand l'action d'une de tes pièces se passe dans une centrale nucléaire, alors là, tu achètes une revue de vulgarisation et ça fait la farce. Charlie, ton devoir du soir. Je vous présente Germaine, ma femme. Voilà. Allô. Viens vite. J'en ai assez de tes tours de passe-passe. Qu'est-ce qu'ils ont de plus que moi, les autres? Tu crois que je ne te vois pas cavalier après toutes les minettes du quartier? Je suis prête à tout, tu le sais. Je ne veux pas, tu entends? Je ne veux pas que tu aimes une autre femme que moi. Suivant. Sous la lune blafarde, ses épaules brillent. Le crépuscule est effrayant, avec ses ombres et ses lueurs. Elle a peur. Elle trébuche contre une pierre. Elle est essoufflée. Elle ralentit, s'arrête. Une main surgit des ténèbres, se pose sur son épaule. Elle sursaute terrorisée. Elle s'évanouilla. De grands bras forts et musclés la recueillent doucement. Une chaussure se détache de son pied. Comment tu trouves ça? Tu veux que je te donne mon avis? Ben oui. Tu le connais? Ben non, je le connais pas. Écoute, ça fait 20 ans que tu me racontes la même histoire. 20 ans que c'est la même chose. Un homme aime une femme, l'homme est malheureux. Voilà. Eh bien, la femme, elle en a marre que l'homme soit tout le temps malheureux. Qu'il ne sache même pas de temps en temps la regarder. Et voir tout ce qu'elle lui donne.
Parce qu'elle lui donne tout, la femme à l'homme. Son temps, son corps, son ambition. Mais l'homme est toujours malheureux. Mais qu'est-ce qu'il veut de plus, l'homme? Qu'elle meure? Pour qu'il soit vraiment malheureux. Le sceptre, cet empire, et ses profonds respects que la terreur inspire, mêlent peu de douceur et fatiguent souvent leur triste. On prend la 32. Allez, Sarah. On s'en passe. Dégage. Dis-nous, mon vieux, je voudrais te dire, dans la pièce, tu sais, pour mon rôle. Alors, tout sur moi, tu vois. Un long monologue gestuel, expressionniste, vrai chien. Et mon cul, tu le mimes comment? C'est fini, les conneries? Oh, la vulgarité de cette fille. Et moi, je fais comme d'habitude. On reprend. Et toi, tu fais ça ailleurs. Allez, dégage. Il se passe que j'en ai assez d'être toujours au fond de la scène, hein, derrière Coco, derrière Sarah. Moi aussi, je suis sexy. Oui, moi aussi, j'ai des robes bleues, j'ai un tralala, et j'ai pas peur de les montrer. C'est un masque. C'est pour pas attraper un rhume. Oh, pour le même prix, on en a deux. Bon. Alors, qu'est-ce qu'on fait? Enchaînons, on verra après. Ah non, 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 alors là, ça change mon jeu. Moi, j'ai pas les mêmes motivations. Motivation, mon cul. T'as envie de te taper Coco et elle veut pas, c'est ça tes motivations. Bon, alors si on ne respecte plus l'art dramatique, si on fait n'importe quoi, si on joue avec n'importe qui, hein, alors moi je rends mon tablier. Je sors. Oh. On reprend. Ça fait rien, c'est Polo qui me donnera la réplique, hein? Hein, Polo? Ah! On répète quand même, hein? Ah! C'est pas dans le texte. Oh, je te demande pardon. Emporté par mon élan, j'allais dans le lyrisme. Tout ça, et puis il en a profité pour me ploter. Vous ploter? Mais ma chère amie, ne prenez pas vos désirs pour des réalités, non, mais des actrices comme ça, j'en ai vu des centaines, moi, des milliers. C'est pas un grand acteur comme moi qui va condescendre à honorer une pavège genre. Mais vos actrices, mais elles sont centenaires maintenant. Mais centenaires, elles t'emmerdent. Ouais, ouais, faux cul. Bon, ça va, ça... Faux cul, hein. La peau. La pauvre. Eh ben voilà. Ça calmera tout le monde. Ah, mais c'est moi. Vous avez pas vu Sarah? Elle a pris un café. Elle était faire un tour. Laisse-moi, j'en peux plus. Tes fantasmes perpétuels sur scène et dans la vie.
Les mêmes mots, les mêmes phrases. Ton éternel cinéma. Je ne sais plus qui tu es. Qui me parle, me fait l'amour, m'aime. C'est comme dans mes pièces. Mais tes pièces sont noires, désespérées, sans air. Exactement comme ta vie. Et moi, je m'étiole, me rapetisse, m'asphyxie. Je ne suis qu'une toute petite bonne femme, Baptiste, qui a juste envie d'être heureuse. Un peu. Tiens, voilà des amoureux. Poil aux yeux. Aïe. Ah, tu risques pas de perdre la tête, toi. Aïe. Dis donc, Polo, tu peux pas le coincer, le coup près? J'ai les glandes du cou qui commencent à gonfler. Fais distinguer. Hé, sans culotte, viens m'aider. Sans culotte, sans slip et sans couilles. Bref, sans tout, quoi. Dis donc, madame la comtesse, votre humour est au ras des pâquerettes. Et encore, je vois que les tiges. Allez, tu vas pas en faire un fromage? Un fromage de tête. Ah, Sarah Pépard, je présume. C'est rare de voir les tourtereaux séparés. J'ai changé le scénario. Tu m'as coupé quelque chose. J'en ai marre. Moi, je comprends pas. Ça marchait bien hier. Bien fait. Oh, mais il a pas bonne mine, Polo, aujourd'hui. Imbécile. Hé, hey, Polo, ton mégot. Hé. Hey. Non. Épargnez-vous beaux yeux, hein? Prenez plutôt les miens, hein? Regardez. Ah, ne pleurez pas votre passé. Tenez, je vais vous prédire l'avenir. Vous allez rencontrer un homme brun, fort, mûr, pas vieux, hein? Mûr, forte personnalité, palais, caractérisé. Et il travaille dans un magasin de farce et attrape. Et alors, il a tout ce qu'il faut. Surtout si la mélancolie installe son nid dans votre petite tête. Hein? Vous venez de voir, il s'appelle Charlie. Et rire garanti. Prends ma clé. Pas celle-là. Cochon. Tu viens? Polo. Hein? Tu peux me garder le bar, s'il te plaît? On a fini, on allait se coucher.
Hein? T'exagères. Ben non, on n'a pas fini. Salut. Je suis cocu. Et après, du moment qu'on a la santé. Eh ben je reste. Merci. Merci. Vous êtes seul? Vous voulez pas faire l'amour? Pardon? Vous voulez pas faire l'amour? Avec vous? Oui. Je dis ça comme ça. Vous êtes seul, vous êtes belle, désirable. Si je pouvais vous rendre service, c'est tout. Service compris. Vous vous méprenez pas. Bien sûr que des femmes comme vous, j'en ai pas eu beaucoup. Même jamais. Et que j'aimerais bien. Je sais que je vous plais pas. On sait jamais. Un soir de détresse, un hasard. Et je serai là. Et peut-être que je suis mieux que vous pensez. Et que je le pense aussi. Pas ce soir. Un soir, peut-être. Sait-on jamais. En fortifiant, patron. C'est une nouvelle? Non. Pas une nouvelle. Un rêve. Monsieur. Ah, bah, appelez-moi Charlie, c'est ainsi que l'homme nomme, que l'homme connaît dans le quartier, poilolé. Je vais passer, alors. Et vous avez vu de la lumière, vous êtes dit, j'ai une araignée dans le plafond, et le petit papa Charlie va y mettre un coup de flytox. Avancez, petite madame, on va s'occuper de tout ça. Dis donc, Lucien, t'as pas une chambre pour la nuit? Bah, tu sais bien que tout est complet. Et il y a la petite dame qui a besoin de se refaire une santé morale, juste pour quelques nuits. T'as quelque chose, toi? Bah, chez moi, il y a un moment qui m'attend. D'ailleurs, il faut que j'y aille. Je vais me faire sonner les cloches. Bah, peut-être que... C'est mon jardin secret.
C'est bien pour vous rendre service. Comment vous jurez de ne rien dire à personne. Croix de bois, croix de fer, si je mange, je vais en enfer. Bien parce que vous êtes gentille. Et belle. Vous-même, inquiet, étonné, plus que Britannicus, paraissait concerné, que présage à mes yeux, cette tristesse obscure et ces sombres regards errant à l'aventure. Errant à l'aventure, tout vous rit. La fortune obéit à vos yeux. Depuis un moment, mais sans doute ma vie, j'aime celui que j'aimais, Gibelas. Café ? Café. Coco, allez en scène. Viens, chérie. Regarde, le soleil brille. Le ciel est bleu. La mer est verte. Laisse un peu la fenêtre ouverte. Mais qu'est-ce que c'est ? Oh ! Oui, je sais, on me voit. Et alors, c'est pas la première, on répète. Laissez-moi le temps. Bon, ben... On va répéter notre scène. Coco. Bon, tu y es. Comme je suis heureux avec toi. Tu es si belle. Si douce, si joyeuse. Je t'aime, Sarah. Ah non, pas Sarah. Qu'est-ce que j'ai dit? Dans le texte, c'est Clara. Sarah, c'est le nom de ta femme. Ah bon? Mais... Non, mais j'ai pas fait exprès. On recommence? Pas comme ça! Je t'aime, Clara. Le vent se lève, le soleil se cache, le brouillard arrive. Oh, pas si vite. Moi, je peux pas faire le soleil, le brouillard, le vent, tout en même temps. Si vous débitez votre texte à toute allure, je suis dans les vapes. Alors soyez sympas, les copains. Hein? On reprend.
lève. Le soleil se cache. Le brouillard arrive. Entrons. Le vent souffle trop fort. Il fait froid. Le brouillard nous cache. J'ai peur. J'ai peur, Clara. J'ai peur que notre amour soit comme le temps. Versatile, inconstant, capricieux. Merde, on voit plus rien. Polo, tu mets trop de brouillard. Clara, ma servante, accorde tes méliflues. Mais tu mets trop de brouillard, Polo. Je vais en mettre moins. J'ai pas envie de me faire rouler des pelles par le directeur de la troupe à chaque fois que je me gourre. Je t'aime, Sarah. Pas Sarah, Clara. Sarah, c'est le nom de ta femme. Bon. On va répéter le moment où je t'étrangle. Ça serait bien, Polo, que je mette des gants noirs pour l'étrangler, non? Oh oui, oui, tout ce que vous voulez. Des gants noirs, des ongles rouges, tout sauf le brouillard. Et c'est la merde. Mais j'ai pas envie de finir chez Madame Arthur, moi. Je ne veux pas que notre amour devienne quotidien. Je préfère ta mort. Ah! Je t'aime, Sarah. Clara! Sarah, c'est le nom de ta bonne femme qui s'est tirée quand on a marre de toi et ton amour sans su. Hé, hey, le prénom de ta femme, c'est bien Sarah? Le soleil revient, la nature s'apaise. Et le brouillard de Polo est toujours là. Après la pluie, le beau temps. Et toujours le brouillard de Polo. La vie, la mort, rien n'est définitif. Sauf le brouillard de Polo. Il faut vivre heureux ou malheureux avec le brouillard de Polo. Voilà la moralité de cette fable, il faut changer d'accessoiriste. L'auteur, l'auteur, l'auteur. Bienvenue chez Charlie. Désirée, madame? Vous faites rire, madame. Nous sommes là pour ça. Nous avons le faux paix, hilarant en bonne société. Vous le disposez sous le postérieur d'un homme ou sous celui d'une femme. Effet garanti. Nous avons d'autres articles. La fausse crotte, placée négligemment dans la salle à manger. Et aussi, le soulève-plat, délirant quand il y a du potage et que les dames portent des robes de chez Dior. L'araignée qui descend du plafond. Les gaufres de surprise. De la bonne humeur, de la bonne humeur. Chez Charlie, rire garanti. Alors, professeur Optimus, vos recherches aboutissent? Il est là, le bonheur. Restera le mettre dans un verre. Il suffira de le faire boire à l'humanité. Oh, il n'y en a pas beaucoup, professeur. Je suis heureux, heureux. Je suis heureuse. Heureuse, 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 heureuse. Ha
Bon, c'est bien les enfants, hein. Continuez. Eh bien, Coco, j'ai une idée. Je vais me reposer. Tu sais, j'aime ma femme. Mais elle a besoin de joie de vivre. Et moi? Et voilà, c'est reparti pour un tour. C'est toujours à moi qu'on raconte des histoires tristes. Moi qui ne peux pas les supporter. Je vais te consoler. Ah non, recommence pas. Quand tu t'apitoies sur ton sort, tu baises. Vous avez regardé? Ça fait mal, mais on regarde quand même. Pourquoi, je sais pas. Tous les soirs, elle prend sa clé et monte avec des clients. Tous les soirs, je viens l'observer, là, se faire niquer. Moi, un pantalon sur les chevilles, je me paluche tous les soirs, jouissant de désespoir. Je l'aime. Vous prenez ça, vous. Je l'aime. Et pute, elle monte sa chatte, elle se fout de ma gueule. Je vais l'épouser. L'emmener sortir de ce trou. Aussi, vous aimez votre mari. Vous l'avez regardé. Quelle connerie. Non, pas celle-là. Cochon. Tu viens? J'y vais, maman. Fais quelque chose, retiens-moi. Tiens, vas-y. Un petit coup de queue, ça ravive le bonheur. Vous pouvez me garder la boutique, j'ai une course. Non, n'y allez pas. Ça sert à rien de les retenir. Ils y vont toujours. C'est comme ça, c'est la vie. Ils y vont toujours. Ah, chère petite madame. On vient voir le bon petit papa, Charlie, celui qui amuse les grands
les petits, le confident de ces dames. Vous avez un peu de nostalgie aujourd'hui, qu'à cela ne tienne, chez mon emploi. Clown de vocation, j'ai horreur du malheur. La preuve, je n'ai pas la télé et je n'achète pas les journaux. Moi, je ris en permanence, rien de tel pour rester en forme. Les bougons sont atrabilaires, les rieurs sont bien portants. Alors, voyez-vous, moi, chère petite madame, je n'aime la mort que comme dérision. Alors faites-moi rire, Charlie. Il m'a fait badaud. Je ne pardonnerai pas. Ben, tu vois, je rate pas tous les coups. Baptiste, qu'est-ce que t'en penses? Baptiste, il est parti. Bienvenue chez Charlie. Vous désirez, monsieur? Rien, je regarde. Je suis à votre entière disposition. Chez Charlie, rire est garanti. Nous avons tout ce qu'il faut pour dérider un régiment. Merci, alors. Je reviendrai. Attendez, jeune homme. Vous êtes bien beau. Un peu rétro, mais ça me plaît. Je vous dirai bien deux mots. Merci, madame, mais j'ai des courses à faire. Alors, Borromeo, on a peur de la femme, de se faire dévorer par la menthe religieuse. Mais ne crains rien, beau brun. Je ne te veux du bien. Qu'est-ce que tu dis de ça? Mon danseur de tango. Écoutez, d'abord, je suis marié. Il n'est pas beau, mon téton? Si. Il n'est pas chaud, dur, ferme? Il sent pas bon, le sable chaud. Tiens, Casanova, suce-le.
Lâche-le donc. Ah non. Si. Et après, je pourrais m'en aller. Oui. Mais d'abord, une petite bise à ma mamelle. Elle en vaut bien la peine. Chez Charlie, rire garanti. Qu'est-ce que c'est? C'est Coco. Qu'est-ce que tu veux? Rien. Et toi, qu'est-ce que tu fais? Je répète. Je répète! Mais tu répètes toujours. Bah oui. Je répète toujours. Il paraît que ça rime avec amour. Je répète. Des fois que le grand frisson arrive. Des fois que je deviendrai star. Des fois que quelque chose d'exceptionnel m'arriverait. Je répète pour être prêt. Le jour où je ne serai plus seulement un acteur, mais mon propre personnage. Ma propre vie. Mon propre moi. Je répète merde! Mais, monsieur Albert, vous pleurez? Ton Roméo, ton Othello, ton Péléas, ton Paris. Et toi, tu serais... Ta femme, d'habitude. Plaisante pas, je t'explique. Alors, je tomberai amoureux de toi. Je te déclarerai ma flamme. Et toi, quand je m'approche avec le jet d'eau... Je me demande où tu vas chercher tout ça. Je me promène. J'erre, je suis curieux, je regarde, j'inspecte, je cherche ma femme. Écoute, je suis amoureuse de toi depuis que je suis entrée dans la troupe. Seulement voilà, toi t'es amoureux à perpète de ta bonne femme. Alors je crois qu'on va laisser tomber. T'es jeune, belle et désirable. Comme si ça suffisait. Combien ont disparu, dure et triste fortune, dans un... Polo! Polo! Il y a quelqu'un pour toi. Nobody is perfect. What? T'as jamais été à Hollywood, toi. Et mon petit cadeau?
T'es un drôle de type. T'as de drôles d'idées, me déguiser en garçon. Enfin, chacun ses trucs. Pourtant, t'aimes que les femmes. La vie est... elle est si peu originale. Pleure, Baptiste. J'ai l'habitude, je sers à ça. C'est ma fonction. S'il n'y avait pas des gourdes comme moi, je me demande où iraient pleurer les hommes. S'il vous plaît. Oui. Je peux vous offrir à boire? Oui, volontiers. Vous voulez coucher avec moi? Oui, pourquoi? Tiens, Sarah, je te présente mon fiancé. Ah, hôtel du libre-échange, un petit malheur quand un petit bonheur, ils ont de la galère. J'ai oublié mes bonbons. Qu'est-ce qui se passe? Rien. Tiens, je te présente mon fiancé. C'est pas du grand guignol, c'est du vaudeville. Bon, je vais répéter. Oui, t'as intérêt. Et tu sais, l'autre jour, je suis allée voir une chiro, une voyante, et elle m'a prédit que je rencontrerais un grand jeune homme brun et riche. Et puis voilà. Ah, Baptiste, je te présente mon fiancé. T'as raison. Peu d'activité glandulaire pour un peu d'oubli. Je me demande qui je suis. La glande ou l'oubli? Ah, je vous présente mon fiancé. Je rentre à la maison. Ma femme m'attend. Allez. Il n'était pas brun, il n'était pas grand, il n'était pas riche. Moi, je me suis tiré les cartes ce matin. Contrariété. Oh, je peux répéter oui ou merde? Il était pas brun. Il est pas grand. Pas riche. Qu'est-ce qu'il me dit? S'il vous plaît, jeune homme, ici on ne règle ses comptes qu'avec des marteaux caoutchouc, des haches truquées et des couteaux qui rentrent dans le manche. Tu viens ou non? Allez! Mesdames. J'ai toujours aimé les grandes familles. Polo. Non, tu comprends. Il était pas brun, il était pas grand et il était pas riche. Non, mais c'est fini ce bordel, oui! Mais oui! Oh. Et la chiro machin, la voyante, elle peut pas se tromper. Polo, toi t'es grand, t'es brun. Et je suis sûre que t'as un oncle en Amérique et tu vas hériter. Tu viens dans ma chambre, je te tire les cartes. Polo, tu veux pas coucher avec moi? Thank you.
Attends. Attends. La vie est une tragédie grecque. Prétention. C'est juste une farce. Une bonne farce, voilà. Tu dis que tu m'aimes. Tu dis que tu m'aimes. Et tu es l'existence, la vie, les gens. Tu te désespères parce que tes chures de mouche ne transforment pas la société. Mais tes surréalistes l'ont fait avant toi, Baptiste. Pour peindre, juste un pinceau, des couleurs. Pour la musique, cette note. Pour écrire 26 lettres. Et pour vivre, juste une phrase. J'aime. Connaissez tous les trois singes. Rien ne voir, rien entendre, rien ne dire. Ça, c'est le secret du bonheur. Arrête, tu me déconcentres. Comme ça, ils ne peuvent être heureux que tous les trois ensemble. Qu'est-ce qu'il y a encore? Écoute, le coup des bonnes femmes attachées, il y en a marre. Eh ben, barre-toi. Personne ne t'en regrettera. Ah non, hein, ça suffit comme ça, vous deux, hein. Oh,
Vos histoires de cœur, vos histoires de cul, il y en a assez. Il n'y a pas que vous sur Terre. Il y a aussi nous. Il y a Coco, il y a Adélaïde, il y a Apollo, il y a moi. Il y a le théâtre, il y a la troupe. Il y a une première représentation dans quelques jours. Non mais vos caprices sexuels, ça nous fait plus rire. Hein. Le vaudeville, c'est terminé. Puis il y a le boulot. Si vous vous séparez, le spectacle sera nul, moche, ringard. Le théâtre en faillite, puis nous, on sera chomdu. Coco, elle sera plutôt grand cœur. La vie est pleine de clichés. Adélaïde, elle s'engagera dans l'armée du salut. Polo gagnera au concours Lépine. Et moi, je serai Clodo. Parce que personne ne voudra de moi. Je sais bien que je suis un mauvais comédien. Un troisième couteau. Mais j'aime ça. J'aime ça, la lumière, les projecteurs, le rideau poussiéreux, les planches, la rampe. C'est ma vie. Et puis, vous êtes ma famille. Je suis bien avec vous au show. Presque une star. Et puis j'ai encore envie. J'ai encore besoin de quelques bravos. Alors les copains, soyez sympas. Que Baptiste et toi... Tu sais bien que dans les vaudevilles, le plus mauvais rôle, c'est celui de la maîtresse. Elle paraît, elle séduit. Peu de paroles, peu de profondeur. Juste une tenue moulante. Et à la fin, le mari, voilà, je retourne au foyer. Et ça, jusqu'au dessèchement de la favorite. On passe facilement de l'emploi d'ingénue à celui de vieille fille. Oh, et qu'il dis-tu? Champagne. Ah, ah. Allez, tiens. Allez, tiens, toi. Allez. Hop. Toi, prends aussi, allez. À la première. À la première. À la première. Allez, allez. Force d'écrire des histoires horribles. Les histoires horribles arrivent. C'est une vieille histoire. Je connais pas le plaisir. Je connais le rire, la joie, la bonne humeur, pas le plaisir. Si on me laisse du temps, j'y arriverai. Je sais que c'est mal, mais j'aimerais tant jouir au moins une fois, savoir ce que c'est. On en parle tant. J'ai essayé la bibine, la drogue. Rien n'y fait. Je me marre, c'est tout ce que je sais faire. C'est mon homme, vous comprenez? Je l'aime. Mais j'ai jamais su lui faire plaisir. J'ai toujours fermé les yeux sur les professionnels, sur les passantes. Il souffrait tellement. C'était à moi de l'aider. Alors, avec des bonbons, des promesses de travail, de l'argent,
peu de tendresse. J'attirais des jeunes filles ici. On faisait mal, j'essayais de lui faire du bien. Laissez-nous. C'est une affaire de famille. J'en ai marre d'être un rigolo. C'est toujours la même histoire. Un homme aime une femme. On fera quand je banderai plus. Du tilleul. On fera des belotes. Je me serais fendu la gueule. Pourquoi
Pourquoi tu ris, Charlie? Pourquoi tu ris, Charlie? La vie pour toi est une plaisanterie de garçon de bain. Une mystification anodine. Et dès qu'il y a un sentiment, un drame, hop, une pirouette, et tu ris sans vergogne. Et même maintenant, chez les têtes en os, ça te dilate la rate. Pourquoi tu ris, Charlie? Bienvenue, c'est Charlie. Thank you.